TMTV channel-or torfóttun aijja 5 tarík August 2019 bicíbbaror hóbor, añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foóila moto Rohingya Musolman repatriation goríbar hamoré program goijjíl, kintu kamiyabi no óiyo. Ehón aró moto kessú Rohingya Musolman ókkolore repatriation goríbolla buli Bormar decór hókumot de Bangladecór hókumote program gorédde híanoré tíya goráibolla buli insánor hókolla ham gorédde dai ókkole aros goijjé. Bangladecór hókumote 22,000 Rohingya Musolmanor namor listire Bormar decór hókumotore dil. Bormar decór hókumote híinore sáigge loiyóre 3,540 zon Rohingya Musolman Bormar thoijje híinore gosíbolla buli hoiyóre Bormar decór hókumot de Bangladecór hókumot razi robbot óiye en hoiyóre Bormar decór foreign ministeror ofisottún zimmadar U Min Tuye boyan goríyóre baade insánor hókolla ham gorédde dai ókkole Rohingya Musolman repatriationor hamoré tíya goráibolla buliyóre aros goijjé. Insánor hókolla ham gorédde Human Rights Watch-or Asian-or zimmadar Minakshi Ganguly hoóde híbaye Rohingya Musolman ókkol repatriation goríbar hálot aijjó honó kessú dehá no zar. Arkan state-or mazé Bormar decór zalem security force ókkole Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé dé inor mamlar babote honó kessú fáisala gorí diyé dé yián dehá no zar. Hétolla buliyóre Rohingya Musolmanor repatriationor hamoré tíya goráibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Héndilla aró insánor hókolla ham gorédde Fortify Rights-or Asian-or zimmadar Matthew Smith hoóde híbaye Rohingya Musolman ókkol Arkan state-ot gilé hítaralla becá-becí hótora asé dé hétolla buliyóre Rohingya Musolmanor mamlare honó kessú fáisala no goitté Arkan state-ot repatriation no goríbolla buliyóre Bangladecór hókumotore Fortify Rights-or zimmadar híbaye aros goijjé. Borma de Cinar bordaror mazé Cinar hé dhake Cueli buli hoiyóre town asé dé híanor agagura Cinar hókumotor torfóttu becá-becí military ókkol ainné ar dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol ainné, larái tengari ókkol aníyóre gotá hailla lóti cúru goríyóre héçe larái training diya cúru goijjé. Hítara larái training diya cúru goríbar age gotá hailla ódode Cinar hókumotor torfóttun TNLA, Arkan Army, Kokang e tinnó bagir dhái lidar ókkol loi dol óiyóre síra goríyóre mitin gorí mocuwara goijjé. Mitin goijjé dé híbar mazé Cinar de Bormar bordaror dormiyanor mazé bagir dhái ókkole larái no goríbolla buliyóre bagir dhái ókkolore Cinar hókumote pressure diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Zodi tuáñra Cinar de Bormar bordaror dormiyanor mazé larái goillé tuáñra asóde zaga híanor mazé táki no faribá, en hoiyóre Cinar hókumotor torfóttun eddur foijjonto pressure diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Mamla híanor babote BBC-r midiya wala ókkole Arkan Armyttún hotá hoibar ejazot asé dé kaintukka loiyóre sual juwab goijjé ar mitinot uiththé dé híin aijjó foñtor mazé musafirit asé hétolla buliyóre híinor babote añára aijjó sóiyi goríyóre fusár loi no fari en hoiyóre kaintukkaye héndilla boyan goijjé. Ceng state-or uttore Laci buli hoiyóre town asé dé híanor elakar mazé Maiyem buli hoiyóre guañ asé dé híanor Mengkong buli hoiyóre fara asé dé híanor táke dé Pietu Si hoóde híinor uggúa lidaror góror mazé gotá hailla 20 tarík raitor 8 baze osinno hátiyar doriyar dhaiye dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol mari hámla gorónor zoriya Pietu Si híbar lidar Uin Mong adde híbar bou duní zon mori giyói. Gór híanor mazé hítara bou zamai dui zon adde ar uggúa nati tákito. Osinno hátiyar doriyar dhaiye dhoóñr dhoóñr hásatiyar estemal gorí larái salaiyé dé thaimor mazé nati accíl dé híba góror baár kúle accíl hétolla híba basi faijjé. Pietu Sir gón song adde híbar bou ítara duní zon mori giyói. Guli salaiyé dé híin hon bagir dhaiye salaiyé yiánor babote Bormar decór hókumotor torfóttu honó kessú boyan goijjé dé nái. Héndilla Fattorkilar elakar mazé yó Mog bagi adde military dormiyanor mazé laráir zoriya zeén niki pablik ókkol refugee óiye dé zaga asé Tinyu, Pipiing, Tinting, e tinnán farar mazé asé dé refugee ókkolore ICRC torfóttu zeén niki soilor ration ókkol dito híin diya bon gorí felaiyé. Arkan state-or hókumotor zimmadare refugee ókkol híinore añára modot gorír, tuáñrattu modot gorá no foribó en hoiyóre mana gorónor zoriya hítara ICRC torfóttun hítarare modot gorí no farer en hoiyóre ICRC torfóttu boyan goijjé. Kintu zeén niki Mog bagi adde military dormiyanor laráir zoriya refugee óiye, refugee híinore Bormar decór hókumotor torfóttun ek ottót 150 thiañr antase soil diyóre hítarare ration de de. Híin loiyóre no kula. ziyán niki Tiyu buli hoiyóre fara asé, híyanor mazé 3000 foijjonto manúic asé. Ek macor mazé 1100 boska foijjonto soil lage. Héçe Bormar decór hókumote 150 boska soil de de. Ar bad baki ziín niki lage híinoré ICRC óite oinno modot goríyar dhaái ókkole dito. Arkan State-or hókumote ICRC re soil modot gorá bon goijjé dé hétolla buli hoiyóre ziín niki Mog bagiya de military dormiyano lorai zoriya duk fadde refugee ókkol asé, híine hána fina loi ehón beca beci duk far en hoiyóre refugee-r uggúa leader zibar nam niki Wela Ong buli hoó, híbaye goto hailla boyan goijjé. Bormar decór mazé Islam dormoré estemal goríyoré poweroré faibolla buliyóre kessú manúic ókkolé kucíc gorér en hoiyóre Rengungor mazé asé dé uggúa Islam dormor leader Seng Ong hoó dé híbaye goto hailla BBC mediaré hoiyé. Islam dormor uore hone kessú attack goille, Islam dormor uore héndilla beijjoti goré dé, beijjoti aiyé dé héndilla hotá ókkol hoilé Islam dormo mane dé híine dorhás di fare ar Facebookot, social media mazé tuli fare. Mogor hone kessú Bormar decór hókumote inor babote action no lo en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. 1962 lóti cúru goríyoré Bormar decór mazé ziín niki Islam dormo mane de asé, híinor uore Buddhist dormo ókkole attack goré dé, Buddhist dormo ókkole Islam dormor uore beijjoti aiyé dé héndilla hotá ókkol hoó dé, inor babote honó zagar mazé héndilla bicar diyoré tará sói gorí faijjé dé nái en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Kintu yar hoddin age zibá niki búle ula suwe buli hoó híte Islam dormor uore beijjoti aiyé dé, Islam dormoré héndilla beijjoti goríyoré tokrir goijjé dé, boyan goijjé dé, híyanor zoriya zibá niki Yengungor Islam dormor zimmadar U Seng Ong hoó íbaye Chowtedda tarár rumor mazé zaiyoré case kúlli ar case híyanoré kobul goijjé. Kintu case híyanoré sáiddorer sámnottún hondilla fáisala goré yíanoré añára entezar gorír en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. TMTV-r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV-r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel-oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.